Aw Lalpa, mêl mu ka um ahileh, zia hun ahi i gen ding uh hi'n a. Zawphat leh VWA chairman a pat in thugenna hun chawmkhat a la hawng kit i tin un, zia zaw chuleh a tawpna pen dingin in neite hun hi ding e. Hi, a mun a neu khat a neu deu a, ahinla zia sung lam ahileh chutna a umna lai a, lut theina lai. Zia VWA hun ahi kua tabang thugen, thugen ut vel vel a gen lo theilo neite'n zia hun ahi i gen ngai ding ahi. Dan leh kochuam, dak 12 leh kochuamte program kha hung kipan inla hileh, zia hun a kha genna di hun hung um talo di hi ziakin zia VWA hun hi i matchâk ding uai ti chu ka vak puan kit hi inla. Tu'hin hun honna pauchapna i nei piak dingin Upa Pakhogin Singto, Advisor VWA, i vak ko ngal hileh phan a. Pauchapna nei ngal ding ua. Ei hepitu, zangaina dim ka Pa leh ka Pathian, Lalpa, mihing â ding a ka deilo pen pen uh leh ka utlo pen pen uh, ka nu, ka piu, ka suapiu, Pi Neikim hi Lalpa, a khawvel fanna leh a khawvel a a khawsakna kumte haw mang zo in, thang nina ni thiangtho ah Lalpa, dak 8 leh kimvel in a ngaichengte, a suapi, a unau, a tu a chate zosia nusia in nangma kiang ah chawl ta. Lalpa, zia ni hin nangma kiang ah ka phun chia pua a, maleh tuni hun a hin Lalpa, la hepina mak tak mai chang in thang ni hun a pan in ka piu ziakin leh ka nu, ka suapi ziak un, kochuamte leh Lalpa, societyte, tu tiang chan pha hin na min lam thei a Lalpa nangma'n hun pha lei siamsak ziakin, a masa tak in na kiang kipâk thu ka hun gen un. Tuni hun a hin Lalpa, program chuam chuam ka nei ua, tu'hin Lalpa, khawvel a um ka hi ua, Lalpa, kipuakna za chuam chuam a poimaw. Zia chun Lalpa, Shillong tâng ah VWA, Vaiphei Welfare te'n Lalpa, program ka siam ua, zia ka nu, ka suapinu thâkna ding ah hin program ka siam uh hi. Lalpa, pan thei ding ah nangma'n hun pha lei siamsak ziakin le vel na kiang kipâk thu ka hun gen un. Lalpa, tuni hun a ka program mat ding zosiate, welfarete hita henla, kochuamte hita henla, hile leng an, zia program nangma min lopina ding a pha tak cha ka mat theina ding un na khut thiangtho ka hung kilan ui. Lalpa, ka hun uh pan thei ding a nangma'n ka mau na pui a, ei umpina ka hun zosiate hi Lalpa, nangma chawihoi kawm leh nangma deidan a mang a, Lalpa, nangma lopina ding a ka mat theina ding un ka hunteu la khut thiangtho ah kikolsak in, ka Lalpau Jesu Khrista min a panpina ka hun don ahi. Kipâk um tak zet a, tuni hun ah khenkhat â ding ah i piu le hintin, khenkhat â ding ah i nu, khenkhat â ding ah i suapiu le hintin, i sûn tak uh Pi Neikim Vaiphei sûnna program ah hung khawm zosia VWA sigin, Pathian min in kipâk thu ka hung gen hi inla. Bible chun kâte chu kâpi ding leh sûnte chu sûnpi ding ahi ti gual ah mi zia zat i hung khawm uh hi kipâk um tak zet ahi ti chu a vêl ei vak puan kit hileh. Antin, tu'hin la khat a la sa i tin un, zia zaw phat phat chuleh thugenna lam ah a la lut pai ngal ding i hiu a. La kha hawlsan a la koi unla chun, a masapen a thugenna lam ahi, tute hun hi ding ahi. Tute kha kuam a mang ding kha la kisingsa lawk dingin i vak hetsak ahi la phan a. Tun la khat a la sa phot i tiu. Thugente'n le chawmcha cha gen, go ham ham dingin i va kichial u hen la, tu'hin tute a gen di pen pen vak ko hitin un, a zaw a hung gen zom zing dingin chanu lamte khat pen pen kha la kigingsa ding i va hetsak hile phan a. Tu'hin tute hun mang ding a um ahi chun hun hung la leh phan. Um theilo di hintin tu'hin chanute A tute haw hi a it chiat hi de hi a, vak din dok ah. A pi chung a luang, a pi luang chung ah thugen hile haksa sai deu, kei le haksa sa tho lang le. Ka mo hin le a tute haw hi a ngaina, a suapite nite haw le ngai a. Hi ban ah chun kei un le ka ngai u ahi la. Tuni hun a hin ka mo chung a hin vak ding kileng a ding talo ding ka hi ziakin, kiguat lawk a program leh bangkim va siam le ka hi diak lo ziak un, kochuamte la ching thei u nong ko leh, kiging lo hi la hung ding phut phut ding dan ka hi ua. Ziak a chun, ka kipâk a, tuni'n keu phatna ziak hi di leh vang chu aw, mi ni mu phâk di leh um ding ka ging ta pua. Pathian phatna ziak ah zia gual a hi ka mo hi a thâkpi thei di mi za zo zai ka mu ziak a hin la chung un kipâk thu ka hung gen a, Pathian in hung malsawm ta hen aw. Hun hung a la hong zom ngal zing hitiu. Hun hung kua tabang thugen ut tenten nei um u hileh, tu'hin hun hung i va khong u hileh phan a. Ka he leu min la tin, ka helo leu min la ti vin. Kei â ding ah ka pi ahi. Zan in, kei ding, naute ka hung u, ka lawinu kha hun sawl lut tiang u puan le bang zo ka ti zo lo lim theng ka hi. Puan chun chai ngal. Sutna mai me. Au ma. Ka ken lo nung la felna gam le u kam kum loi le, la la tung vak ti u. Tuni hin tamlo ka va ko chu, Pi Thianlalnu hi Ningthiching hausapu chanu a palina hi. Ningthiching a hin, naute zo ngai. Keu le ka poet thei tilo in Ningthiching a la zuan a, amau bel sa in, Vanglai ni zosia mang, Pi Neikim hi la man lei tho intin, pau tam he thut lo, kua zak da di le ke lo, mi tawh kinai ti le ka he kha pua. A nung a ka tei ro lai pan in maw, thumang tak ah hinkhua he la mang in, chuleh a pu Ginte hi a hung pem suk ua hileh Pathian lemguat hi ta'n tin, a hung kichêng u, a hung kichên nung u hin thingtâng lam a chia kit ua hileh khua sat in châng zau. Ahileh i gam hung buai buai ahileh, lemchâng in Shillong e hon bêl zau a, ti tiang ah hin a hung um den tau a. Tuni hin i gam buai lo hileh chu hung mu phalo ding ka hi. I gam buai hile kei â ding ah chun lemchâng in pi luang chung ah holimna lemchâng tak ka hung nei thei ka kipâk a. Amau lawi, keihaw lawi hung khandaw, 70s lak kha, thagau lam revival, Lamka lam hileh koi tak tak hileh, i gam ah revival tunna kha hi, thagau lam ah le thamuanna pha tak nei ngei ding ka gingcha. Zia lai khan thudang hile kiholim lo khop in, Pathian thu hi kimu tuatuana kigen khawm in, hun a kimang a. Ka gen nuam pen chu tuni hin, putekte haw le bei huai huai u, Pu Soi hi tawh, Pu Zoi ahi zing, tau maw tu, Pu Mang tawh, pawsal guk vel lak ah chun pathum damna ngai u. Tuni ka gen nuam pen ahileh, kithamuanna, kithamuanna i ti sek u. Mi kithamuan thei kuama ki um lo ahi. Ahin, Jesu nei a, Jesu tawh kiton a, hinkhua mang thiam thiam hi thamuanna neitu ahi ti hi i het chiat uh ka gingcha. Lalpa Jesu'n, kuale keima ei ging chu thi maleh hing zing ta'n tin, a hing a la umte hi le hing zing ta'n a ti'n a la gen a. Chanchinpha Johan ziak ah khan Paul in, itmute umdan ding a la hetlo ka nuam puai. Tu ah Khrista tawh, Khrista ginna jal ah en a thite a itmute amau hi vanlai zawl ah vansawlchâk chungnung pen aw tawh pengkul gi tawh a hung kiko thawm a hung phat tak leh tho masa ta'n tiu in, ei uh hing a dam umte hi sukdang lam ah um in, Lalpa âng sung a lawi khawm ti hi ti ahi. Thi hi a negative lam ah i gel ahileh kimu kit talo ding, mitthi thik thik theina ahi. Ahinla positive lam i et ahileh, van khawpi tunna ding ah chu a step masa pen pen chu i thi lo leh van khawpi kitung theilo ahi. Hi ka chun ka ti sek a, amau lak ah le ka chia tak leh, unau UPC lam ah um aw hi. A dang ah chun vang ka he puai, nang i ka hun pachatna pen chu a zi chung, a pawsal chung, a cha chung, a nu a pa luang chung ah lamte del a Pathian a chawihoi uh khu a mu chian ui ka ti chu. I tunna di kha i het chet a, i ngaitua ahileh, zia i thi ni kha Lalpa kiang i zot pat ni, haksat genthei cheng cheng nusia, nuam tak ah i chawl pat ni kha i kipâkpi ngai ta hi. Hi ka chun tuni'n a nutsia pu neute haw, pi neute haw leh insung mite, pi leh pu, tu leh cha hung khawmte haw hin a poimaw pen pen chu tu ah hin i gam a hung buai a, sak leh thang ah, nawchep in i um a, kei le in tung theilo ah, ei ka chu lemchang tak a hung ka hi, ka kipâk ahi. Lalpa'n ei koi koina kha i lungdam ah i kipâk ahi la nuam mai ahi. Ka in kha te kha bei a he, zia gual kha buai ka he ti kha gel gel kit leng, hatfel a thi thei ahi mi. Hilele i âng lam ah Lalpa'n kinepna hin chuai ngailo, kumtuang kumtuang ah se kit talo di go se theilo ei piak pen kha hechian a. Tun le ka gen chim theilo chu, ei um Manipur mite haw zosia hi i umna mun chiat u, i Lalpa Jesu Khrista thupiak, ama'n ei hepi gual ah khat leh khat kihepi a, kilungsiat a, hinkhua i mat u ahile, i thagau le dam ding, taksa damlote'n le damna chang zel ding, damna bukim nei Jesu ahi. Hi chun lungdamna bukim ei pe kit nalai a, van a chia khawm ding, Lalpa'n lem a ti ni ni leh i gam hi nuam tak a i hun lua diu, Pathian lopina puanna ding ahi mang diu ti ka lungthim ah Lalpa'n ei koi dik piak a. Hi ka chun ka gen chim thei pua, tuni a Pi Neikim ngaina leh sûn a hungte leh ama ziak hilo ah, a cha a naute ziak ah hungte haw zosia chu la nung lam ah te haw le, ka ginchâk sâng in, pawlam ah la chu, Ka headmaster uh, U Soikhanthang bang, a têk ma ma ta na, a la masa, U Kampunu lawi, a upa tak tak in ei lam a khel sik sek uh ka ngaitua leh, a fel zo, ka lung a dam ma ma ing a tuni hi, ama jâl in a kimutua lo di cheng leh i kimutua a, ama i vui liam nung tak uh leh, i kikhen nung tak uh leh, a in neite le, a chia khawm a chia kitte haw zosia le, nisin ah Lalpa pom tâk, Lalpa lungdamna, lungthim ka gel nam, Lalpa'n ei ti gual in kal ka chawi na em? Ama'n hi ding leh bawl ding ei koi piakte haw hi ka bawl zo nam, ti hi buaipi hi tiu in. Tulai a i buainau hi ka et ahile, i buaipi lo ding zaw, mi thil hi phat leh hi khial ko ken ah, maw, group vel ah chen gen in i kichok buai u. Zia hi Setan matchâk ahi, Setan matchâk a pang pang kha chu i pan sawt ten a leh gawtmun ei puilut nalai ding ahi. Hi ka chun Lalpa doidan hi ngaitua i tin uh, gen khawm i tiu in, sa khawm i tin uh, hing khawm i tiu in. I umna hin, sepna nei, government lam ah sepna nei hitaleh, private sector sepna nei hitaleh, business ah sepna neite haw le, ahilo ahileh, eimau mun chiat ah hin, Lalpa'n ei koina chiat ah hin, lungawi tak leh, thanuam tak leh, kipâk tak ah, Lalpa pom tâk hinkhua mang dingin, theitawp sua in, ma sawn zel hi tin u, tuni ah i kimukhawmna hi, Lalpa lam ah lungthim thak, ngaituana thak ei pia, Lalpa hepi deu deu, ama'n a hepi gual ah, pi leh pu, tu leh cha, u leh nau, gual leh pai, kihepi deu deuna dingin Lalpa'n ei malsawm piak ta hen. Chan in ka hun mang zo ing ka. Kei ka hun ni tu vawisun hun i tel thei han na chu kan zawl han na vawisun na thil hang hi. Kan pa veng tiang an zin lo ngir dal ka ti ka ti le, i lo ngir tei tei ding a ni ti a. Vawisun hun kan nu thina chungchâng ah hing zat i ding hung puk hi lopi le lo kan tia kei ti chun thaw thei le pêk thei cheu kan nei ma a, Pathian in a het tam in malsawm piak in sin la cheu. Chu khel a na pi khan a pu ting hai, dai khawvel buk deu hin a pu ting hai hom an hung ni thei a, mak khawm in lo tel thei a, ana chu kan umna hai a dang chi leng hun an hung tung lo khi gen ting a um an ni lo, khang hai khawm hin um lo khi khi um ka hung ngen a. Chu khel a kan zawl nu le kan zawl pa hin fel em em a, nu le pa enkol kawm, tarpi tarpu enkol kawm khawm hin mo hai haksa i em a, ana chu vawisun ni chen hin ka zawl nu hi a haksa e, i ngam ti hi soisel um thak lo hi a nga a nu hang bung um thei dan hi. Kei ni lang ka tling dim aw tina dam ka lung in ngaitua a, haksa em em a, mi ruk chu vawisun ni hin ka mo chanpui nu ka zawl nu khawm ni sin la, Pathian in a nu enkol dingin hriselna tha hai dam hang pêk dan hi lopi ka ti a. Hin kawng hai dam hin kan pa ka, ka zawl pa khawm ni sin la soisel um thak lo, a haksatna mun a khawm ni sin, zan men hun a khawm ni sin la ka chawl e ka kham e ti lo in a nu dam tak a hang bung bung thei dan hi a zawl hai chun lopi kan ti em em a, chu chu hun tawite a ka hung hmang ni sin la, hi lai khawm hin mak in hi ti thei ka hming chu la zuk chu ka ta lo zi ding a na, kan pa chu GL Thang a na a zawl hai kan vawisun na ding chun chu ka hung hung ro se tawite in. A gen ut tenten a dang um nalai de aw. A la chi zom zel hitin un, tu'hin thugenna hun VWA chairman a la pe ding hi ua. Zia zaw leh la khat sa kit hitin un, zia zaw zaw chuleh in neite hun hung kilâk ngal dingin i va hetsak ui leh phan a. Tu'hin VWA chairman hun i va pe ngal ui leh phan a. A masan, Lusûn liangvaite thamuan ding hung kawmte haw zosia, VWA min in chibai ka hung bûk masa hi hen lang. Tuni thiltuakteu hi kingai ziak ah kituak thei le hi ta pua, Pathian vaihawm ahina hin, Vaiphei Welfare Association Shillong te'n le hi thei dang ka nei pua a, ka it ua, ka ngai ua, ka sûnpi ui, techakna in puan dum ku ding ka tiu a, zia chu advisor-te gel in ei hung ku piak u hen lang, zia chu gen tam ngailo in, ka keu program kichaina chu ziang le pa nei ahi. Kipâk um ka sa. Tuni hun hi dana ni himaleh le kipâkna ni in Khristian dan ah chun i sân ding ahi. Mihing hi thi ding ah Lalpa lei in a siam ahina hin, tuni hun ah hin ka u hin, zia khawvel, zia leiset hi ei na taisan ta, a taksa a lungdamsa hi tuni khel leh kimu kit talo ding, mu thei talo ding i hi ua. Chung lam ah Pathian in a mithiangthote a umna ding ah a siamna khawpi thiangtho chu zuan ding ei tâk ziakin kipâk um ka sa. Zani hun lam ah pat in a damlo dil in vak kiti leh a damlo dil chu a kua, ama hin hechet ge a enkoltute hin le a dik tak chun chu a damlo hun chet chu, a kipatna chu he kileu le a chian tak in ka u hi sawtpi tak mai in a ki enkol to ah, ka chate ni hin le a na buaipi u, kei hin buaipi man lo, ka chia chu ka chia to ahi, na pha nai maw he u ka ti leh, i ka pha nai a ti hi mai ahi. Tunin ka insung uh hin, zia tak insung ah hin, mipi ei ngaina thute haw, a gamla a nai ate haw, hung khawmte haw zosia hi lei lungsiatnau leh lei hepinau hi Pathian a pat ah um ei ti hi ka mu. Ka kipâk ma ma ziang a, zia bâk hi gen ding le ka kipâk hi ti khel hi gen be ding le ka he pua, kam thiam lo tak ka hi kei hi. A khau a khau diang hin a nai. Bang chu hi ziang ta in le ka tute haw hin le ka chate haw hin le ka thugen hi a la thei pua a. Tak ah ka chapa Thianlal ngei hile, a nung ama ka va ket tak ahileh suapi penpi neilo. Taksa dawl ah chun ka va et tak ahileh ka be dong ahi ziang le le, a nu a pa'n thu a taisanna, a taisan tâk, zia khawvel ah a taisan tâk nung ah hin, bangkim kisiamphatna leh hâtzawk dingna Pathian lamkai le pan a lâk thakna'n ding hin ka doisak ma ma ziang a. Tuni hun ah ka u'n program a hung siam hi, kei un ka siam piak ahi pua, ama'n Lalpa tawh, Lalpa'n a siam chu, mihing chu thi ding ah ei siam ahi. Thi ni, pen ni ni khat, thi ni ni khat ti gual ngei khan, tuni hin ka u hi zia gual dinmun hite haw hi hung tung to ta in, ei hung uaptute haw gamla nai a tu a cha, a lawi a pai thei ding chite, a suapi sanggamte haw mun gamla tak tak ah um a ngaina ma ma, lunggil tak ah pauchap zing khawm ah, mitthi kithiak le tam in au. Hi ziang maleh le, a hung khawmte haw zosia ka va ket ahileh zani hun a pat in ka lung a awi ma ma, ka lung a dam ma ma in, keihaw hi bang ka hiu hem, bang ka hiu hem, hiti gual lawm lawm ah mite'n ei vak kuam u, ei vak uap u hi ka ti tak ahileh, kisuanlana hin ka dim a, ahinla, khawvel dan hi a pha leh i Khristian dan ah chun a phalote chung ah le phat ding, a phate chung ah le phat ding ti kha hi ziakin, tuni hun ah program a bul a pat a ei mat piaktute, VWA te, khanglaite haw hi, nu le pate haw hi, ei ngaina hung kuan, a hun man tam tak hun taisan ah office kai dingte haw, nasep ding khawk ma ma hung taisan ah, thilpiak ah, thilpiak pum ah, zia tak ah ka u Luangdamsa lam hung zuante haw zosia Pathian in a le tam tak in mal hun sawm hen lang ka kipâk tak zet ui ti hi nang chung leh Pathian chung in ka gen nuam a. Tuni hun ah ka nung ah hun hung mang ding le tampi um nalai hi. Kochuam program le hung um nalai a, Thanmual lam programte haw zosia le lunggil tak in ka pauchap khawm zel a, tuni tiang hun, tu hun leh tu phat tiang hin buaina bangma umlo hel in hun chia to zel in, a chapa hin le a kipâkna thu chu hung gen ngei dingin ka gingcha. Thasiatna ding, muisiatna ding chu bangma ka nei pua. Mipite leh kochuamte haw leh nu leh pa khen dang dangte haw, lei uapnau leh lei kanthâknate haw zosia hi Pathian in a le tam tak mai in, kei hun dit zo kilo le, hun malsawm hin hung dit ta hi ti hi ka gen nuam pen ahi, ka kipâk e. VWA te program chu zia chan kha ahi zing ta. A ban ahi, kochuamte program dâk 12 a kipan di ti ahi. Dâk 12 a kip ma chan chu la la sa hi tin un. Chun dâk 12 hung kip phat leh kochuamte'n hun hung kilâk zom zing ta dingin. Hunte a kiam zing a, lei limna a bei se. Khawvel hin kipâkna kim thei puai. Kipâkna kim thei puai. Lalpa hung leng inla, ni lopi hung leng inla, ni lopi hung tung. Gentheisate, gentheisate, um lungsiat ma ta. Aw, Eden thak nuam ah chun, aw, Eden thak nuam ah chun ei pui. Lungngai tak a khensate, lungngai tak a khensate tawh lenggual dingin. Kipâkna kim dan tin hun pâk zing tang ka. Kipâkna kim dan tin hun pâk zing tang ka. Khawvel gam hi ngaina tuam ka, la gam ah chun. Nang ding a thuakte chun zia gam, nang ding a thuakte chun zia gam chu a thi ui. Lei nopna la amau hin a um puai. Lei nopna la amau hin a um puai. Zion mipite le, Zion mipite le, hepina Lal mêl chu, ni lopi hun, ni lopi hun a tung ding chu a thil chim puai. Aw, Eden thak nuam ah chun, aw, Eden thak nuam ah chun ei pui in. Lungngai tak a, lungngai tak a khensate tawh lenggual dingin. Kipâkna kim dan tin, kipâkna kim dan tin hun pâk zing tang ka. Khawvel gam hi ngaina tuam ka, la gam ah chun. Lei lungngai le genthei buaina, lei lungngai le. Kigenkhol lo pen tuni tak mun ah hin Pi Neikim Vaiphei in ei la nutsiatna chung in sak leh thangte chia khawm in program i va man thei ua. Thina chungchâng thu i ziang ta le le i programteu bul pan thei ah ei ding bang tak ah mang thei ding ah ei siamtu Lalpa chung in a masa tak in kipâk thu i va gen hian la. Awle, i hun masa pen ding un Pathian thu mun khat va ngaithai tin uh. Zia zaw le pauchapna hun mang hitin uh, zia zaw phat le program simdok hitin uh. A ban a ban ah chia ding ah la kisingsai tin uh. Pathian thu va ngaithai tiu. Jesu'n a kiang in, Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei gingcha taphot chu thi maleu inle hing zing in au. Lalpa'n a thu i leng ua dingin malei sawmpiak hen la. Pauchapna mang i tiu. Zani hun ate hin Lalpa tak mun ah Khenkhatte â ding ka niu hintin, khenkhatte â ding ka nu, ka piu, ka u le hintin, ka suapinu le anpi nei kim Vaiphei in ei le baisanna chung in, zan hun a te'n a voina program vak mang man ti le ung le, tuni hun ah boruak kilawm tak mai tak tawh programte vak mang pan thei ding ah nang in lei awmpi a, chutpi thei ah lei koi a, zia gual program, thina program hi ziang ta le le, nangma jal ah mang thei dia kop ziak un ka kipâk ua, kipâk thu ka hun tut ui. Lalpa lungsiat tak mai in, zia thina chungchâng thu, ama luang chungchâng thu ah hin nangma pawl ah hun chawm khat hung mang ding ka hina tawh kiton in, nang in ka lung un thagau in na hung siam inla, nangma jal ah kipâk tak mai ka programteu lawk leh kipâk tak mai ka mat theina ding un, nang in ei panpi a, nang in ka hunteu bul ei pat a tawp tiang ah nang in thagau in ei uap le chin ti in, la lungsiatna don in ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hun diu ahi. Amen. Chun, in nei lamte hitaleh, tuni Pi Neikim Vaiphei ama luang chung ah Pathian chawina hun chawmcha mang ding hina tawh kiton in, program op sung in thingpi tuilum bangma chu hung hawmda ham ham dingin i kichial u hian la. Chun, mipite le vak chu ham ham hitin uh, ama tawh tuni i hun mat khawm ni uh a tawpna ta, a luang chung ah i kimu khawm ni uh a tawp ni ahi tâk ma tawh kiton in, tu kal tak leh taima tak ah vak ham ham dingin le i vak kichial kit u hian la. A program vak ngaithai tiu. Pi Neikim Vaiphei kum 76 vuina program, a mun Pu Lamthianlal in, thi ni tarik 21, tha 9, kum 2025, vui ni tarik 22, tha 9, kum 2025, a hun dâk 12, Thanmual, ahile VWA Shillong, Thanmual hintin, kochuam ahile Thembasuk Presbyterian Church. Chun, inlam program, puitu Pastor S. Mangminthang bialtu pastor hintin, zia zaw phat le la sak khawmna um intin, Christian Labu number 261na, Lungngaina Sûmpi Khêl ah Khin ti la kha hintin, zia ban ah chun tak ah ei la hethiam zual unla, kochuamte kha a tawlam ah pang ah kochuamte masa pen intin u, kochuamte'n hun la intin u, zia zaw phat le in neite'n hung hun la intin u, zia zaw phat leh pute'n hung la intin u, thabuanna thucha um intin, pauchap piakna Upa Dalkhoian bialtu pastor hintin, a tawp leh Upa, la sakna Christian Labu number 460, Jesu Hepina leh Phatna ti chu, malsawmna vuitu ti ahi. Sorry, tu ka ti kha. Than ah vuitu Reverend S. Mangminthang ti hi. Awle, a chanchin chomkim. Pi Neikim hi Late Pu Dozakhai leh Pi Late Tingzahatte gil ah ka palina, Tingzatai, sorry, ka mit a hat, Tingzataite gil ah ka palina ahi. 1949 kum in Ningthi Chingkhuan a piang in, a piang hi. Mi zaidam le nunnêm, kamtawm leh nu fel tak, mi taima, tu leh cha ngaina thiam tak ahi. Kum 1978 in Lamkhogin tawh kichêng in gil ah ka malsawmna chapa chang khat, Lamthianlal a nei hi. A pasal Late Lamkhogin Vaiphei in kum 2012 khun ei la beisan tai. A mopi Nemngai Vaiphei, tupa panga nei a, numei pathum le tu panga a nia, pasal pani ahiu. Amau te chu Nemsawnnei Vaiphei, Hatlalkim Vaiphei, Kim Gracie Vaiphei, J.S. Robert, Ginlalthuam Vaiphei, Jeremy Muanlalsang Vaiphei. Kum 2018 November tha in BP stroke ah nei ziakin Bethany Hospital Shillong ah etkol in a la um a. Tichun, in lam tiang ah etkol zui zel ahi zing lai in, tarik 18 September kum 2025 in heart attack leh BP stroke in a hung phak kit ziakin NEIGRIHMS ah puaklut ahi. Ahinla tarik 21 September kum 2025 zingkal dak 6 AM vel in cardiac arrest hun nei thut in CRP bawl in thei tawp, CPR, sorry, CPR thei tawp sua himaleh, haldok thei chuam talo in dak 8, minute 4 AM vel in kumtuang gam ei la zopsan tai. A pianpite nu Lingkhawphal, a nu Veizaling, nu Zuankhawchin, pa Pauzakhai, nu Phalkhawting, nu Chawngneihoi. Cheng chu a chanchin chomkim pen ah i vak tak lo thei e. Awle, gen tak gual in tu'hin Pathian chawinan Khristian labu number 261na, Lungngaina Sûmpi Khêl a ti kha Pathian chawinan vak sai tiu, ding thei thei vak ding tiu le. Awle, kochuamte hun a tia in, ahi thei leh KNP lam a la kigingsan a lam dingin i vak kichial masa hen la, chuleh pakhat kit kha inkuante lam, pute lam i ti leh pakhat in kichian tak mai vak gen ziang kha hun tawk in koi mai tin, va kichial sawn sawn, va kichial sawn sawn kha a ziak kha zani ta, zani kipat tamtakte a la zan ah a sûn chu a tau u. Hiate ding ah chu ngaitua zing kawm in ahi thei leh hun chom thei lam pang mang thei dingin kipak um in e. Hai le kochuamte hun vak hi. Tuni hun a i nei kim in ei nusia na chung ah hin, zani khan a thu a chanchin kha kihe, ahinla bial in senior kikhawmpi Pilangkata lam ah a kinei ziakin, duthusam gual in a kibawl zui zo pua. Chuleh Pathian ni a hung hi kit zel a, zia gual ah chun zani khan keu le lampi in lungthim seng tak mai in hun ka va mang u. Nitâk lam khan dâk 7 leh kim in ka hung tung u. Zia zaw chun program ka buatsai kit u leh, zan lam tiang ah khan lawipa khenkhat chu hung kilâk zot a, taimang khenkhat kilâk man lo le ki um, zia gual ah kha program a um khawm ziakin, zia kha insung mite haw'n la le hetthiam ding uh a masa'n ka hung gen nuam hile phan tin. Dan ah khan a chanchin kha kochuam kampau tak in hung gen ing ka tin. Kei â ding ah chu ka ni ngawi ngawi ahi, ahinla kochuam kampau in hung gen ing ka tin. A chanchin hi pastor pa khan a vak gen ta, kochuam lamkai ah hin, ama hi kochuam Shillong ah a kiphu til ah kipat ah a la um ahi tau a. Kochuam ah hin a thei dan dan in kochuam in a kipia, numei lam pawl in le a kipia, a dam lai hunte haw in, biakinte haw le tichun a thei dan dan in, ama hi a pianken a kipat in, a pianken ahi, a pianken ahina mawngmawng natural a tiu khu ahi, Pathian in a piak ahi, chan chuam deu ahi, ahinla a fel lo lamkai hi kei lo in, zia kha Pathian thilpiak ahi. Himaleh le zia kawmkâl ah chun a thei kham kham in Pathian lam a ngaikhawk a, biakin lam zuan in Pathian a la bia. Chu mi lui tak mai, kochuam â ding ah mi lui tak mai ahi. Kochuam mite haw'n le a kisuan ma ma zing a, tu tuni hun a hin kochuam in mi luite haw hi têksia nu leh pate haw ahiu a, a bei phat leh khangthak hung khangdokte haw â dingin thawmhau a um a, ahinla zia hi kochuam thil Pathian lemguat ahi ziakin, zia chun kinga mai lo ah Pathian ah i kingak hi a poimaw to zel in a kilang ahi e. Zia ban ah chun kochuam in gen ding talua a um bêk pua, hi cheng chu ka gen thei hintin, committee in vaihawmna in kochuam member a bei ah ahi chun a gâlna in dangka 5000 piak zel hileh ti ahi dungzui in, hi chu hung bawl ing ka tin, kei hun kichaina hi mai ding ding ahi. Zia hi kochuam in a gen tâksa gual in, kochuam member lusûn a um ahi chun a insung mite haw 5000 piak ah gâlna nei ding ti ahi ziakin zia hi a insung mite khat po po in hung lâk piak hen lang. Midang leng ko da se mai ing ka tin, a mun a ki neu a, keima'n hung pe mai ing ka tin. Hi chan chu ka hung lâk thei hi pang. KNP lam vak ko zual i tiu. Tuni hi Pathian hun ei guat piak, i kigel phâk lo, i ginchâk phâk lo pi'n, i piu, i u, i nu, ama hin i um tak in ei la beisan a, zia na chung ah chun kochuam Pathian lemguat program hun mang thei um ziak un, a um zosiate chung in kipâk thu i va gen hen la. Tuni hin keu le kochuam numei pawlte'n kumlui vaihawmna ka la kihonau, ka la thupuknau, i kochuam sung ah i member chanpi, i kochuam mi leh sate beina, ei beisanna a um chun, kochuam numei pawl in i gâlna, i suanpina etsakna'n, cheng 2000 in gâl hileh ti in thupukna ka neina dungzui un, zia chu kei un le pi dok ding ka hi ua. Pi Neikim hi mi fel ma ma leh mi lungning tak, lungna kha lo, taima tak, fel la fel ziang, sep nuam sep da neilo, fel la fel ti mai ti, ama hi fel a fel mai ahi, mi kingaitawm mi ahi, lungsiat a um ahi le um ma ma a ziang a, a insung mite hin le it ma ma dingin ginchâk um a, kipâk um ka sa ua. Tu'hin hi a in neite'n hung khat pen pen in hung la un lang, zia kipiakdok sung ah hin committee memberte kha i umna mun chiat un vak ding i ti un, i suanpi etsakna'n, Pi Neikim i suan tak zel ui ti etsakna'n committee memberte kha ding chiat i ti un. Zia chan chu kei u program. Awle, kipâk um a, ban ah chia zom zel ding leh kisingsai tin uh. Tu'in in neite lam a te hun amau hun vak pe ngal i tiu le. Zia lam deu nung ding ka tin. A masa'n, tuni hun ah sik leh sa kikâl boruak hoilo lak a, tuni hun thaveng tak mai Lalpa'n ei siampiak ziakin a masapen in Pathian kiang kipâk thu i va gen lang. Maban in, a ban ah, a ban ah tuni mipi zosia kochuamte'n lang ahiloleh zillai, chun VWA taleh kochuam mipite zosia organisation chuam chuam a pat le mi hung intin, ka nu lungdamsa ei hung suanpi dingin la hung ua, la chung ua la phatna zosia la hun man tam tak uh, la hung sukpi tin piak ziak un la chung un kipâk thu ka va gen kit hi'n lang. A bang hileh, tuni in va gen le hin, mun chuam chuam i chia bep chu le lo in, gâl gamla pat ah, Guwahati lam patte hon le, tute haw hung vung vung a te hin, hung del loi loi in, a piu lungdamsa suan dingin a hung ua. vak ngaitua le, ka nu chu a bei chu ahi mai ta. Hile a bei nung tiang le, tu le cha pi leh pute haw'n ti lawm lawm a kochuam mite'n lei vak ngainat, lei vak up ziang ka vak gel tak le, ka kipâk zia ka kap zaw ka hi. Tuni hin ka nu hi a chanchin tam zawpi le i hung sim ta tau a, va gen tam ta lut ding le ka ngai ta pua. Ahinla, ka vak suklat nuam pen dan a gen gual u, ka khawhet thei phot hi. Chapa chang khat ka hina tak ka ton in, ka nu hin ka min tung chan le ko ngam pua. Mipite'n ei ngaithiam un lang, ka nu luang chung ka kâ lo leh khoi ka kâ dem? Ka kipawsal sak hi, ti mai, ka pa nei beisan a kap lo ka. Ka nu chung hi ka vak ngaitua leh, mi ngawichawi tak, gen tam lo, sa tam lo, mi nunnêm, mi le bal a kok lo, mi le gai kha lo, ti tabang mi ngai. Ahinla, chapa chang khat ka nei hi ti he sek ama in le, ei dot ma ma zing a, a khut chai lei lap khum kham ngai lo. Tabang zing. Ni chun ahi sel lo tawh, zia gual dinmun khan hung um to in, ka pa'n ei hung beisan a, ka pa'n ei hung beisan a kha, vak kigen leh, ka pa kha a gen le gen zo, sa le sa zo a, zia ban a ngaituana le a zau a, thil hetthiamna le nei a, gen gual a khan, dan a khan ka pa khup in a hung gen ta. Ka nu hi a neu a pian phung a patte hi, chan chum leh mi bawlsawm deu a la hi e. Zia gual dinmun a hung na kâl a hin damlo hita na vak tawk kit le, mit ta law law ti nei na, thi hi a lau ma ma mai. Khatvei la gen ahi, bawi thi ut lo ka hi. Ka neu a pat a thugen khatvei ti langsal tak a ka hetna, thi ut lo ka hi, bawi thi. Tuni hin pang zo talo in, a natna na bawl ziakin tin ei la mual san ta. A bang hileh, ka nu etkolna chungchâng hi neucha gen leng, dan a khan le a hung puang ta, pastor pa'n le, theitawp sua in ti mai in, ka pa kha chu ka la enkol man lo ui. Doctor ka lut u ti khan ka buai pai pai u ti khan ka mual liam ta. Ka nu chu a thum vei sawlna ta ti. A masapen a Bethany a, a zaw a, NEIGRIHMS bawk ah ka lut u, tu a thum veina ding ta. Tu chung bang chu ka lut u leh buai veng vung ding le ka hi nai pua. Kihou theina lai tau ka chia suk ua, ka hung kian, emergency ka um u, a tawp tawp a, suapi u leh nau, nurse a lawm ei Vaiphei mi leh ei mi khan ka thawn, ei la kithopina jal un, nitâk lam khan ICU ka hung chang a maw, ti khan ka hung kian tu a, ka tunu ka oxygen level ka hung tawm in, a zaw in damdawi CT scan bang bang hung kâp u, thisan hung test u, damdawi chuam chuam hung piak phat u khan, a BP le hung normal deu a, oxygen level kha le hung tam deu, ka hung kian mi tu, a zing vang ka hopi thei thim hial a ka um ta. Ngaina diak diak khen ka thaw kha nurse-te pansan khan ka va lut u, ka va kihopi sek u. Ka lut niu kha chu pau le pau thei lo. A lei le chak in tin, I ho le chu he a lu a le su, a keng le tawi thei lo tabang a dinmun ka um kei. Zia chu a zing a kha hopi thei lei ta chang la va lut khenkhat te ua, doctor ten le a BP le normal ta in, oxygen le normal ta in, thil zosia normal a tai tiu. Keu kisak dan bawn a chu, dam a tute haw la hung sau sau ta ko le tu hi, phat lam manaw ta chu Pathian zingkal leh keu nupa ni insung kikhopna nei an nêk zaw leh ching ka tin u, ka nu va um pi'n ka tin u, lawi leh pai ei ngaina hung ve khenkhat tawh a la dong sawng dingin chin ka, a tute se kikhawm ding ti ka la plan u ka. Zingkal zan kha ti kha zing lam dan vel a, cardiovascular hung nei phat a khan, lawi leh pai khenkhat te haw, suapi u leh nau leh vek te haw, thiam te haw le ka ban bawn u, ti khan amau le kan thei tina a vak kang u, a vak kan u, la upai um talo ti phat a khan, ma hung kila to ti tiang. Tuni'n a bik tak mai ka nu chungchâng gen be kit leng, Shillong ah um ka pute haw, ka nu nung lamte haw, ka pite haw, a hepi thei ma ma ziang ua, a ngaikhawk thei ma ma ziang ua, a kan in a kan vil zo ua. Bangkim ei a ti thet le, he ni he a ti ua, a hung tungsa hi ziang ahi u. Shillong in le tam a, Guwahati lam tiang in le, Guwahati lam pan le tu chung a le in ka pute, ka pu Biaklian hi, ka pu Chawikhanthang ahi, a damlo masak a le hung buaipi ma ma ziang ua ka pute in le, tin ka nu in, ka nu thasiat thasiat lo chu a chawm in a lam ta leh ka nu chu a lungawi kei le, ka lung a kim ma ma ziang ka pute'n ka nu a dawt dan u leh a vak phatua dan u ka ngaitua ta leh ka vang a pha. Mi vangpha chungchuang kei va. Zia ban le, dan a ka up pen gual in Guwahati lam pat in tute haw le hung ta ua, ka ngaikhawk tak mai in. Chule ka nu'n a la hin a suapi, ei la dampi nalai, ka nu vei, ka u kampunu ka nu vei in le hung del tun tun a, ama le kum upa tak a ta, zia gual dinmun hin hung ta ua, ngaikhawk ma ma ziang in, a bang hileh mite haw'n lei vak ngaikhawk dante, keu'n ka dit diu leh ka dit zaw ding uh bangma um pua. Le Pathian in lei ngaikhawknau leh lei hepinau leh lei khawtuanau zozai haw ti lo, Lalpa'n a le tamtak in nang u chung in le mal hung zaw inlang. Chun tuni hin, dan a ka up pen gual in tu panga nei a, panga lak ah hin numei pathum pawsal pani hi ua, a dang hi a um aw, Nenei hi a chan, tunu lian pen hi tu hi Netherlands a um a, air hostess a sem ahi ziak khan, flight a nei a. Hilele he pa dan khan a hung phone a, dâk 12 leh minute 55 Delhi hung tung ding ka hi. A zaw leh, dâk 2 leh kim lak vel leh hung kipan dok kit zo ding ka hi ti a gen. Le ama hi chu kingâk zo talo ding ahi. A hung kap a, ama le, le bawl thei um ta pua. Bawi, nang um le chun le bang pha chu um ding ahi pua'n, kochuam mipi ei ngaina zozai nasat dan hung en, hung en ma ti, lawm lam ei taxi pipi, gamla pipi pathum, hun man tam tak hung nusia ei del u tipi ei ngaikhawk u kochuam nu leh pate haw le tipi, zan tâk bang chu lawm lam ei record kai hial chu, zan tâk a, zan hak khang lai tawm ngai leh, pi upa khenkhat tawm za lam khawvâk pial ka. Zia tabang tin manin bawi, la pi mi nei khawtua dan, la Pathian in ei hepina, ei zathuap dan hi beidong a ngai pua. Hung inla tin a lungdamsa chu mu ta pua'n lai le, ahi ding bang thil zosia hi zo ta hen, hung inla dam tak in hung tung inlang, kihenêm a, kochuam mipite leh mipi ngaina zosia chung ah kipâk thu gen zo ding ahi bawi ka ti ka muan a. Ama khan le, le, na sung ah kha le ki im zo ta lo papa. Bang le tuni. thei le ka nei ta pua. Genthei tak ah stroke thum vei hi lung masan ah, genthei tak ah haksa tak ah te hung hin a, a hung um a in ah, ama le genthei, a enkolte le genthei, tabang hinkhua hung mat sâng in ti Pathian lem, a lemchâng zaw i guat piak intin, i gual chun, a nu hilo kuam dem, ama le a ut ziak a ti mai pua, a bang leh nasa tak mai lungthim na ngai ngai a bawl theilo um talo ti gual ahi pua. Ama sâng in, a chun thil khat ka gen nuam vel vel khat ei la ngaithiam un lang. A hung damlo masak a panina pen a kha, condition hoilo thim a um phat a kha ka lung a dong talo. A tute Nenei hi Indigo a sep lai pat kha Air India hung kichawl in, a training lai, a zaw a panina Halalkim, Sara Halalkim le company a va join training zo nailo, hung pawt thei, chuti mu theilo tap a pani u. A zaw le a tunu Kimgresi Shillong Chamber Choir bang kha ta kha Mumbai te khan hung lâk zaw pan, chia pan, ama le pawt theilo. A zaw leh a tupa pa Ginlaltuang tu ka nung a ding hi, ahileh Mumbai Pharma FC Football Club ah kha a va contract a va sign zaw pan. Hi ting an cha ka hi, ka pau cha patai ka lung a dong talo. Ka kiko a te chu gari sung ka pan ing Lalpa, la zangaina khat ven, ka chung a nung a kit, la khut eng za kum kit Lalpa, ka nu hi, a tute a ngai ngoi ngoi haw cha inle, a lungdam sa hung mu theilo ding dinmun a um ziang ahi tan. Tu chung chu Lalpa lungsiat tak mai in khat vei ka dot ziang, ka kiko ziang. Lalpa ei pe theitu nang lai ka ti, ka la dot ziang leh, Lalpa, ka pauchap zaw chawm ka ti chu ka vak phone kit a chian chu, He u, i nu hi bang talua i pua ve, doctor pa gen dan kha, normal vek ahi lam e, bang lungkham dam puai, zing leh thai leh pawt ta ve tiu a ti kha. Chung ti kha chu, Lalpa hin chu, a hun ah poimaw hun ei dot tak leh i pauchapna i dawnbut chu ka ti ka vak hang ziak a, ka vak pauchapna, ka vak lawtinna tu tiang ei la pung kha. Lalpa kawm, Lalpa chatuan a ding ka ti puai, tu chung a tute hung kisuk kimun tiang bek ei ngâksak in ka nu ka ti ka kiko ziang. Pha tak a, ahinla tu chung hi chu ti lawm lawm ah chu don don ding talo ka hi. Pathian kawm ti tiang lawm lawm ah chu, Lalpa zia chan lei pui tung sak ziakin, tu chan lei la vensak a, tu chan lei la umpi sak ziakin, nu nei ka la hi ka kipâk a ka ti ka gen zaw. Nang thu thu tai ka ti ta mai a. Zia gual ah chun, sum leh pai, nêk leh châk leh insung in chen le Pathian jal a Lalpa'n malsawmna ei pia, hawl kawm, ne kawm pek chawk ua zosia ki le suan kawm lawm lawm hawl a chi um sam lo hi. Zia dinmun ah chun ka nu hin bang tabang natna ti hung tuak ta maleh, a poimaw dan dungzui tak ah enkol thei ding leh enkol zo ding Lalpa'n malsawmna ei la piak ma ma ding ka lungdam ahi chu ka nu chung ah. Ka tha sa kei lo chu Pathian. Zia ka nu nuai tak a pa ka pu, ka pu Kaipu le ka phone ni khat ni khat ni, Pu, ka nu chung ah hin, tu chung ah hin, a masa kha chu thase di ka hin, tu chung ni na na chu ka nu chung ah hin, Lalpa chung ah la muise talo, phun talo. Ka lungawi tak, pha ka ti dan tak ua nang in malsawmna lei pia hen, enkol thei dingin tu leh cha a lungse thei ding ka nite haw hi va, la hung pia hen ti khan, ka enkol un, doctor in zia piak ti la lei piak, pe thei dingin sum leh pai ding. Zia gual enkol tak le te bawl te ti, doctor in ei advice dan dungzui tak ua, lungtung tak ah ka tupnau tak, ka ngaidan tak ua, kipâk tak ka enkol a zia, ka thau dam a chu, lawm lawm a chu, nasa lo tu chung chu. Zia ka chu ka pu kawm kha le, Pu, tu chung chu ka nu hi a dam di doina lun lut in enkol thei chan ka enkol un, ahi thei chan ka la bawl un, ahinla tu chung ka nu'n ei nutsiana hin thamuang tak leh kipâk tak a tha liam di kai, a la tha liam di kai ti ka vak gen ahi. Bang hile, tupa neupen Jeremy la beidong ma ma ing sek a, bang ti um dam, bang gual um dam, kua bang ti em ti le kichian tak he nailo e ama hi. a pi hi a bei ti chu he mai a. Le bang ti bei, bang gual din, bang ti thil kibawl chu kei ti le nai ko. Tunin, ni vak gen kit leng, ka pate zosia, ka nite zosia, ka nute zosia, ka sik ka zal a ding ah tu leh cha be, tu leh be, insung tawi hen lang, tangval thanlai tawm ngaite'n lang, VWA lawipate'n lang, kochuam lam ah in lang, bawn a lei vak khawtua dan zozai hoi lo a vêl in ko, na keng chung in kipâk thu ko gen nuam in lang. Bang le, hun le chi beng beng thim ta, hun khat leh ni lem nalai ding e, gen gen len le gen zo puai tin. A bang le, mipi ding ah ka vak gen ding dawl, ka gen khâk lo um leh ei ngaithiam, ka gen tuk un ngai un lang. Ka vak gen khial deu hial a um leh le ei vak ngaidam un lang. Ka phâk zaw lo mi zosia, mipi chung ah la ngaidamnau, la hetthiamnau ka vak don u, ka kipâk e. Awle, kipâk um a. I program a pan a chia zom ngal ding a la kisingsa i tin uh. Pute hun pe ngal i ti u. Le, tuni hun hi ei mihingte siam thei, bawl thei ei hi him pua. Pathian program ziakin, Pathian program hi a supi ting thei ding ah Lalpa'n damnate, siamnate haw ei ti hi. Tuni hun ah hin ka et tawl tawl ahileh, in maite hita hen lang, insung ate hi ing a leng an, kipâk a um tak zet a. Ti mai ti, thina jal a kipâk hilo in, i kiup dan leh i haksatna, i kihetthiam dan hi lopi ka sa. Ziak a chun kipâk thu Pathian min leh mipite zosia, te haw zosia chung in kipâk thu ka gen masa hi a u. Tu chung thil hi thakhat khut in ti hin hung um ziang a. Keu le ka lungdong thei ma ma a. Himaleh Pathian in ka mateu ei pui diak dan hi ka ngaitua i, kei u â ding a haw hinle a hoi zawi de aw ti hi ka ngaituana'n a pawt a. Khawvel a khawsa nalai hi, mihing chu a châng leh a to haw, a châng leh a sukte haw te i hi ziakin, lungngaina, lusûnna, liangvaina hin, châng châng leh i tuam sek ahina hin, mat dan thiamte haw chu mi vangpha dan in ka ngai mai a, kei ngai dan in. A bang chu ing le tuni hun, hun hung mang ding thu hi Kaipu ahi, Pau Zakai ahi. Ama hi he suk kei dilo, zani vel khan le, kua hem ti hi na la gen dok sau sau. Khawzim hausate ahi. Ama, a masang ah Ningthiching hausapa ahi. A nu leh pa'n a taisan zaw nung in Lamka in a hung chêng lut a. A leh, khawvel kha hung buai phat a khan, gam leh guate haw kha zuak lo poimaw a sa bik un a la zuak khau a, a la zuak u, Khawzim lam khu a la nei u. Tu'hin Khawzim leh Lamka kikâl a khu, kivel, kivel, kivel zing ahi, a dam theilo tawh ahileh, ama â ding le zing chan gam a hung hi, a kingaitua chun a ka sa hi di dan ahi. Ei poi, nang la lam ahileh a pha zing hi. Mat thei dan dan la mang inla, tute chu, bangma pe thei kileng le, bangma law thei kileng le, Pathian kiang ah, maljawlnate haw, la la dot piak u haw chu, tute umlo hi la, khawsak ding thei thil ahilo ziakin, zia dinmun chu la ding ding ahi, pe thu ei hung pe. A leh kei le, a leh bangma law di he, ka ti. Pathian in ei pui zel intin, la zosia chule gen theilo maleng le, pute a um nau ti hi insung mite'n ei hetna ding ua, chuleh mipite'n ei hetna ding ua hung dingdok mai mai ka hi. Zia chu ka ti gual a dinmun tu hung ding ka hi. Zia ka ngaitua chun ka kisik ma ma a, tute insung a thugen di leh, zia ti gual hunte haw hi Pathian lungsiatna i mat khâk bêk bêk le hilo, i vak mat ahileh, gen thil hi tam pen dingin ka gingcha. A bang chu i im leng an Pathian program ahina dungzui in i genkhialte haw le kingaidam tu hitin, i genkhâkte haw le ahi nai ti in pom thei chiat dingin mipite ka vak chia masa hen lam. Hilo chun a hung gen kit khat chu, kei le la hung tung zo pua'ng ka tin, Khawzim leh chu, ka hung chia to pek ka hina hin, tuni hun program hi, tute'n le a nu chanchin a vak gente haw kha kei het khel khel le a gen uh ahi. A ziak chu tuni i sûn uh, khenkhatte â ding a nu, khenkhatte â pi, khenkhatte â ding a ni le hintin, ziate, zia i sûnna a hin, thil bangkimte haw ka vak ngaitua chun, ama hi i ti gual a, i papa'n a gen gual a chu mi kam tam le hilo hi, i koi koina haw le um ing thim, a phat tup kha ing, bang gen le hilo, hi ding ti khu le hi ing, i ti bang, i ti bang mi hi, hetna, tingna ti haw hi, piangkhawm vek ka hinau hin, neu khat khat chu in a kei le ka um ziakin ka he zeu zeu a. Kei hile, Nunthi Chingte haw khu ka het khat cha le umlo ti hi, ngol hel kipei cha hi le um ka hi. Ziak chu ka taisanna hi sawt bêk bêk ta'n chu, i ti gual thil hi kei hile mipi lak ah hi pawl kha bêk bêk lo ka hi ziakin ka kisin ma ma ing a. Tu ti tâksa gual in, zia tak a Shillong ah i jam lut ua hi, i jam lut ua ti mai leh, ka hung jam lut ua hi, hung jam khawm thim kei, kei sâng in masa, kei sâng a masa zaw ni, Thinlalpa hi kei sâng a hung masa zaw ni. Zia lai, zia masang a kha, ama hile hi sel, hi sel, ti natna hi gen bêk bêk lo hi. A hung um, a hung um a, natna, a hung kum upat dungzui a kha natna kha nei zel, ti hi, zia ding, ding kha hi ti hi le, ka nuam a. Hilo chun, a upa pen dan a ka va gen, gen khawm ding ka ti leh ka gen khawm theilo ka kha. A kaitu hi hung hen lan upa pen din, hung ding hen lan, hileh ti hi i doisakna lut lut a i ko ko, i ko dok zo lo ahileh, puan dum a, hi hi, ei min ei la piak mai un te. Puan dum chu, chu, thiltem, thil lo na ding un, hun dang, hang dang leng an, hung kitawi tawi den, tawi intin, tawi lu khan tin mi pha chu le, chu le, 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 ngaitua tak chu hi. Kei kawm a hung zon ziakin ni chu hung bawl masang ka tin. Phan, pu, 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 puan, Zia chu upa lam deu lam ka va ti chu, zia chu ahi mai a, tu'hin upa hung lo le, zia tak mun a, ahiloleh kiko pâkna tiang ah umte haw hung to ban hung ti khan kihonate haw nei tiu tin, naute haw ko khawm a, amau le um ang dial dial a hung to u. I poi, a u hitin bawl mai tiu, i upau chu a hung phat le thil dang dang le ngaitua nan tin, tute'n a nu mêl a lam vui hing ding, zia chu i bawl thei pen dingin, ka ding chau in zia hi bawl u le hung phan tin a ti le, ahileh huti chu hileh, zia chu bawl mai hi tin, hi hung kitupa sin ahi. Zia dungzui chun hung em khat, bel, bel khang chu a lut u. Zia hi tute'n hung san piak un lan, hung pha Pathian min in san piak. A nu mêl la mu zing na ding. Thina chung ah kipâk thu gen gen ding chu le la a ti le pua. Zia kha haw hi kei pua khat ka sa. Ni vei thum vei vel chu ka bawl ka na chu gen dik thei mang mang. Sa ma ma. Thina chung kipâk thu gen thiam haw khu chu koi gam a la khu chu. Nu leh pate, tu hi kipâk biakna pen chu gen dok kit le, nasep ni ahi. Awle ni le ei pua, hi chun, gam leh lei ah na naute haw zong taisan u. Pathian programte haw mang thei ding ah, zia lo chun tu leh chate haw lungmuanna pe thei, lungmuansak thei ah ti hi, hung kalsuan dial dialte haw hi ka ngaitua lopi hi ka sa diak a. Ziate haw hi kipâk thu gen lo theilo in ka hi zel a. Zia chun kipâk um talo in, ei ngai mai man lan, thil dang tampi le gen pawng ka tin, a ziak chu gen thiam lo, sa thiam lo hi. I gen ding haw hile, masang a gen kei ti haw khu le hemil khawm ah kichawk khan pek i tai vel. I lungthim ahi ziakin, ahi thei ta him him pua. Mi gual upa chu kihi pua'n a, ei le nat che kihi ziakin, i natna hin ei pang khat ma ma ing, lungthim zosia ei subuai in a um a. A bang tui leh Pathian thu thu hi mai intin, Pathian min in i chung a hung zosia, hung kalsuante haw zosia chung in kipâk thu a gen in, Pathian min in leh nangmau jal a kipâk thu Pathian kiang tawh a gen thei chu i chan chu hi hang lan leh pha le kipâk ti chu. I program a ban ah la chia zom zel i tin u. Khammuanna thu tam le Gen ding kisingsai tin uh. Chanchinpha Johan zik bung 16, châng 33na. Pathian thu vak ngaithai tiu. Keima a thamuanna la nei theina ding un, zia thute hi ka hun hil la hiu. Khawvel ah hin gingen thei thuak inlau, himaleh thamuang tak in um un, keiman khawvel ka zo tai, a ti. Lalpa'n a thu leng ut in mal ei sawmpiak hen la. Amen. Pi Neikim kha Pathian lemguat hi lamdang ka sa. Tu chung a beina chung ah hin, a phuak khiat di zingkal kha, zingkal devotion a khan a gen kha u, ka va tai to a, phuak masang un, pauchapna ka va mang. Mihing chu, kei te dan ah chu, tena khat i nei chiat e, mihing khun dam le i phat le, ka kam in chu gen zet pua'n a, chut le chu thei bêk lo, a kilek tiak um dan hi ka ngaitua leh, natna hi sâng ten di ta aw ka ti. Hi chu a chanchin nunung pen chun hospital lam ah lawi pate felna jal in ka va chia u, a um a. Zia tawh kitun ah chun ka vak gen ut tak chu, Lalpa'n a mithiangthote thina chu, Lalpa ngai in a mithiangthote thina chu lul tak i ti. A lulna pakhat thi sap sap ding i ti le, umdan tak chu, kigin ni zan dâk 7 vel in, dâk 9 vel in zan in hung thi ta leh, keu hi buai zak kei di kau chu, keu kochuam lamte hi, Guwahati lam ah program kiguanggal sa vek, bangkim zosia zingkal dâk 6 ngâk cha um ka hiu. A timing ngâk cha ka hiu. A leh, zia hi Lalpa'n a lem a he, Lalpa'n lemguatna dungzui le intin, program subuai dingin a mithiangtho thina chu mi chawkbuai dingin phal lo ahi ti kha ka ngaituana hung kilang a. Zia chun ka chia suk u. A leh, ka chia masang le he leu le chia dan len mumal talo le chu, ka chia veng veng, ka chia veng veng u leh, ka tun di kuan chau khan a bei thu hi ka vak zau u. A leh, zia lam kha kitung ta na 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 chu, lungmuan khat le um kit ahi chu. Hiti dan chia hi, zia chu tu chung hi it tak, it tak ui ziang ta le, ama'n a beisan a chun a, a kochuamte le ei ngaina pha, a kochuamte di ei lemgel piak in a ti in, ngaituana'n ka lungthim a hung kilut masa zia chu ka vak ngai a gen ahi. A chanchin leh bangkim kochuam lam a pat ei dante kha secretary pat in i vak ngai ta ta kipâk um a. Chuleh, thina kiti hi a lamdang ahi. Mihingte hin i maban ding uh khat cha le het gen thei kuama ki um lo ahi chu. Kei chu zia gual mi hung in ka tin, zia gual dinmun hung ding ka tin, kei chu khuti ka tin, khuti ka ding ka hi ti kha mihingte hin gen thei bangma kinei lo e, Lalpa khut ah kingat vek a. Ahinla, gen thei pakhat i nei ua. Zia chu i gen thei uh chu ahileh, thi tei tei ding i u ti chu kigen thei chiat ahi chu. Zia pa khun, zia nu khun, thi lo ding, thi tei tei ding ka ti a gen gen khen tu chan in kum 200, kum 300 a dam ta, a thi puai ti kha um talo ahi. A thi tei tei ding a guanggal ahi. Zia tawh kiton ah chun, mihingte chung ah hin Hebrai lam ah i et ahileh, Lalpa'n ei la siam chu Adam leh Evi a patna ei la suksual tâk ziak chun, thina chun ei chun ei tun khum a. Zia thina chu kuate kiang ah tung ta em ti a, a i et to kit ahileh, Hebrai chun zia thina chu ut leh da leh, pil hen la, lian hen la, bang gual dinmun hen la, genthei chaga kikep le, zia thina pumpel thei ding um ta pua. Ziaziakchun, mihing â dingin khatvei thina, thise hin a zaw phat ahileh thutanna tin Hebrai ziktu hin ei la hilchian ta ahi chu. Zia chu hi, a leh tuni thupi ding chu thamuanna Zia thi ding mihingte hin thi ding la hi ngal ua. Ahileh khawvel i dam sung ah hin thamuanna hi a kipoimaw a. Jesu Khrista'n khawvel a nutsiat ding kuan ah a nungzuite kiang ah a la piak thamuanna a la hi chu. Zia chu mihing in a piak thei le hilo, officer lian tak tak, ahiloleh president, ahiloleh bang lopi tak takte'n le piak theilo. Zia chu Khrista lo ngal in a piak theilo thamuanna mihing zosia'n a poimaw a. Zia thamuanna tuni i gen ut pen chu hileh sikul hoi tak tak, university hoi tak tak, college hoi tak takte'n le zia thamuanna khu zil thei diak lo u chu. A ziak chu a neitu Jesu Khrista ziak chun zia thamuanna hi mihing a mawk piak theilo, thagau ah pat a hung kipat lo leh thamuanna um theilo ahi chu. Zia thamuanna chu bang gual thamuanna hi diam? Mi pakhat hi a happy a na, a va kiatsak leh ama ginchat lo ah khun, doctorte'n, nang chu cancer natna la hi ta e, la ha chu cancer na lut ta hian, cancer natna bei la hi tai ti. Ama chu le a bul tial ah chu lungngai, lunggel tho ahi chu. Hiziang ta le a kingaitua, Lalpa'n ei piak ka chung ah natna a tunsak hi, ken vangsiatna ka nei, ka ngai ah, ken lungngaina ka nei ah, ken siatna ka nei thei ahileh, dana ka nei ahileh, zia chu Jesu Khrista, zia natna ei kolsaktu Jesu Khrista ngaidan hilo ding hen ti in, Lalpa, zia kha lungngaina kâna mang talo in, dana mang talo in, lei piak zia cancer natna hi lamtua thei ding leh a nat dungzui zui ah le zia natna hi nang thei dingin thagau in ei pawlna ti in pauchap in, zia chu tawh zia kipauchapna kipat chun thagau ah limna kinei ta. Nidang ah cancer a vei masang ah khatvei le lim kha lo, khatvei le Khrista kipâk kha lo, khatvei le lungmuanna nei kha lo pa khan Khrista jal in a natna vang in Khrista chun kipâkna, lungmuanna a nei ta. Zia chu, zia lungmuanna cha chu tunin Jesu Khrista'n mihingte'n a piak theilo, mihingte kiang Lalpa'n ei nutsiat, zia chu lungmuanna dik tak chu zia chu ahi ti kha i vak gen unla ahi. Awle, kipâk um a. Thina'n a hung tunkhum phat leh mihingte â ding chu a haksa hi. Thiam tak in, tuna um sia sia khu le, insung, ka insungte a dam thei ten khen, tu chan in ka nu ka pa ka la sûn kha pua'n, ka cha ka u ka nau ka la sûn kha puai ti kha um khel lo mai thei u chu. I nu i pa tamtak, i unau i suapi sûn tamtak le um tai tiu. Ahinla, zia zosia hi mihingte'n vangsiatna i ngai phat leh Lalpa'n thu tawh kituak ta zel sek lo ahi chu. A leh, zia thu tawh kituak talo, zia thina hung tung kha, eite'n kipâkna, limna i chansak zawk theina ding ah chun, eima Khrista chun i kithamuan ah, Khrista i masawn ah, Khrista tawh i chia khawm zel ahileh, zia thamuanna chu hung tung thei bep ding hi. Ziaziakchun, mihingte hin thina hung tun phat leh chu puak haksa zawk ta le le, puak dan thiam ham ham ah, keu inkuan guak hi dam hen dam zing in, midangte thi thi ding ziang ta le le, Lalpa ngaidan tawh le kituak diak diam? Lalpa'n zia thina chu mi zosia chung ah tung ding ahi ta khen, zia thina chu ka it tak ka zi chung ah le tung ding, ka cha chung, ka nu ka pa chung ah le, ka lawipha chung ah le tung ding khen, zia chu mihingte'n pumpel thei ding ah Lalpa'n ei koi piak theilo, zia thina hung tung ding chu bang gual in Khrista thamuanna tawh a la ngâk thei ding ka hem ti kha, zia chu mihingte kingaituana hileh Lalpa'n thu tawh hung kituak ding ahi ti kha i vak gen ut a. Ziaziakchun, tuni inneite le, tak ah ka hisap leh, inneipa le chapa chang khat dik tak, sap pau ah begotten son kiti a dik tak pa kha inneipa ahi chu. Ziatin pianpi dik dang le neilo, numei le neilo, ama chau chau a nu'n a la hin. Tunin, i et ahileh, ama ding leh haksa diak intin, a chate'n in haksa diak in a. Hi ziang ta le, Lalpa phatna nang sêm to zel intin, zia chu pon a tawk in, kap kap ziang ta lei la, hi theilo ding ahi ziak chun, zia thina kipat Khrista thamuan ei nei theina dingin, bang gual in ka nu'n ei la hel em? Bang gual in ka pi'n ei la pui em? Bang gual in ka pu'n ei la pui em? Zia kha khual chial thak kit ah, ka pu'n ei doisakna, ka pi'n ei doisakna, ahiloleh ka nu ka pa'n ei doisakna chu bang gual a thinpi leng Khrista thamuanna'n ka nei thei diam ti kha, zia chu mihingte lungsim ah chia tuang uh phat leh kipâkna hung chang sek a. Ziang chiang tu lo phat leh thina haw kha le a le lam tak in insung a dingin siatna le la tun thei zaw ahi. Siatna hi bâk ahin, zia chu ei hetthiam theina ding uh chun, mihingte un Lalpa'n ei got piak thina chu tunin, ka nu it tak, ka pa ngai tak, ka suapi ngai tak, ka cha ngai tak tung tung ta. Hi ziang ta le le, Lalpa'n zia a pat hin kei hi bang gual dinmun ding sung diam? Ka nu sulnung, ka pa sulnung, ka pi sulnung dik tak chu bang ahi em ti kha mihingte'n hung kan chian a, zia khu zui hung tup a, malam hung chia phat hileh, insung ah thina hung tung le kipâkna hung tung ta, malsawmna na zui a, ziaziakchun thina hi kipâkna hung chang zel sek ei ti kha i gen ut hian la. Ziaziakchun da chu, da poi tiu ti pua, khenkhat hi kithagau mi sak talo za, mi a ka le len awi bêk lo, ti haw lawi le la um ziak haw lawm lawm khu le, Bible in kap kiu le ti pua, date chu dapi unla, kapte chu kapi un a ti ahi. Ziaziakchun i da hun, i nute, i pate, i cha, i nau, i suapi chung ahin, ahi ding tak ah, ka hun a ka di ma ahi. Ahinla, zia kipat chun, Lalpa, thagau in ei pawl thak inla, ka mittuite hile a thawn a luang mai lo dingin nang in ei hi hen la, thamuanna tawh ei zui zel in tia, eima'n pauchapna tawh malam i chia zel ahileh, Lalpa'n ei malsawm intin ei kipâkpi to zel ding ahi. Ziaziakchun tunin tak man insung mite'n le, tak ah i pi uh, i nu ngai tak thina, i u ngai tak thina hi vangsiatna'n koi puai tiu. Lalpa'n a malsawm ah, tunin ka u, ka nu, ka talpinu, ka pi, ka zut ding bang tak ka zut ah, ka tuam ding bang tak ka tuam hi Lalpa'n zia tiang ah malsawmna ei piak a lopi talo hi. Hallelujah ti thei dingin insung mite i kichial zo hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen. Program a ban ah chia zom zel ding a la kisingsai tin uh. Tu'hin pauchap piakna insung mite â dingin pauchap piakna, bialtu upa vak chial i tin uh. Aman pauchap piakna a nei, pauchapna nei zaw phat le, lasakna Christian Labu 460na kha zia kha la pute'n hawlsan la koi inla, chu, zia i sak zaw phat leh malsawmna tak hun zo ding ka kisingsai tiu le. Pauchap di chu ka hi. Hun kihawn lai khan ding di ka ti leh, ding tho tho ding ka ti. Pi Neikim chung ah hin kam khat ka gen nuam a, gen lo um di chu um lo ahi ziang a. Pi Neikim hi mi pha tak mai ahi, nu pha tak mai, nu etton tâk tak mai ahi. Tuni a ka, tu hun a ka gen lo chu nupi zosia'n le ngaitua unla, upa haw, zi nei zosia'n le ngaitua le a sung pha sa. U Neikim khan insung ah a si a hem, a bal a hem, lungnatna ma ma ding haw kha tângkopi lo ahi. A tângkopi nuai tam tak ziakin insung boruak a si sek a. Ama hin, ama level ah chun a mit kei sek a. Ziak a chu insung ah chun boruak phalo um ngailo ahi. Ziak a chun etton tâk um ka sa ma ma zing a. Bible in Mi pha chun thi nung un le thu gen zing hi a ti gual in, U Neikim umdan pha hin numei zosia hin la chung ah hin thu gen zing mai leh ti hi ka doisakna ka va gen hi. Ka chatna ka tin. Bangtik lai le danglam ngailo ka Pau leh ka Pathian a, tuni hin Pi Neikim ka ngai ma mau, keimau thu ah ka tho theina bangma um lo ziakin, nangma'n thagau taksa a ding la la ko ta. Tunin Lalpa lungdamsa hi hun sawt lo nung leh lei tawh hun hel tang ka tin uh, hun chawk hel ding ka hi tau a. Lalpa, nang in a thagau la umpi a, ama la puipiak a, ni gual ma chu vaihawm ni tak leh thagau taksa lam a hung kilang ding a, nangma kumtuang gam a lut thei ngeina dingin thil hithei ding ahileh ka hung pauchap piak uh ahi. Lalpa, lei, zia khawvel dan ah, zia khawvel ngaituana ah ka ngaitua uh chun, ka tâk le ahina, ka nu neisun, ka pi neisun uh ahi ziak chun, zia hi kei â ding ah thil phalo, thil um thei ahi ziakin, ka Lalpa Jesu'n khawvel a nutsia ding kuan ah thamuanna, keima thamuanna ngei chu ka nutsia la hiu a ti hi, insung leh a insung mite leh a hung pang zosia lungthim ngaituana'n nangma'n suhing kit dingin Lal Jesu Khrista min in zia zosia chu ka hun dong ahi. Amen. Dan leh lim lâkna le nei ut mai thei hi. Cameraman te kha leh, a mawpawte te kha dan leh hoi deu a la guanggal unla, kichu thaw ziang lo in, buai nuai nuai lo in, loi pate'n a ko dan dungzui ua, lim lâkna chungchâng tawh kisai, zia kha amau ko dan kha tak in vak zui chiat i tin uh. Awle, i la ding kha i program sheet a nung lam ah um di. Khristian Labu number 460, Jesu hepina leh phatna leh zangaina pha hitiu, vangam in vâk hoi leh a oi chun ei â ding mun a bawl hi ti la kha Pathian chawinan, zia ama luang chung ah i sak la nunung a ei na pat i sak nunung ding pen ua ta, lim tak in Pathian chawinan vak sa i tin uh, i sak zaw phat leh haina maljawlna tawh hun zo ding a kisingsa i tiu le. I Lalpa Jesu Khrista kiang leh Pa Pathian kiang ah chun a kochuamte a pat in thupinate, lalnate, chawinate khuksak in um hen la. Chuleh, tuni thina lusûn tuak insung mite chung ah leh mun tin ah lusûn insungte kiang ah chun a thagau thamuanna kipâk doi um tak mai tu leh kumtuang tiang in bûk in um zing zing ta hen. Amen. Lei hi chatuan ram a tling lo, lungngai a ṭahna a ni maw Lalpa. Lawmna ten mual an liam ta, e limna par a chuan. Aw ka han thlir van chung sâng khi, angel lenna ram ropui ah chuan, chhandamte'n chawlhna ralmuang ah, khawvel ral tawh mai siam ti. Aw ka ngai par tin vulna ram nuam, Ka le pan tiu le aw. Tuni tak mun ah khenkhatte a di i nu, khenkhatte a di i piu, i niu le hintin, ama vui liam dingin i chia khawm u. Vuina program than mun ah i mat masang in Pathian thu mun ngaithai tiu. Mithi thawkitna le zia gual chu ahiu. A kitu chu a mangthai thei in, a kikaitho chu vang a mangthai kit thei puai. Tawm tak ah tu in a um a, lopi tak ah kaithaw in a um hi. Hatlo tak ah tu in a um a, thilhithei tak ah kaithaw in a um hi. Lalpa'n a thu i leng ut in malei sawmpiak hen la. Bangkim hithei Pathian in zia i unau suapinu, Pi Neikim i nu, i tak a thagau lem a sa, lâk a sa ta. Ziaziakchun i Lalpau Jesu Khrista jal ah kumtuang hinna chang ding ah thawkitna kinepna chu det tak ah tu zing kawm in zia i unau taksa hi lei chu lei ah, lei chung ah, lei chu lei ah, leivui chu leivui ah i chan kit tau ahi. Pathian thu vak ngai zom i tiu. I umnau lei in, lei ah in hi suksiat himaleh, van ah in khut a sak lo kumtuang um ding Pathian sak chu i nei ui ti he ngal un. Gilkial kit ta pua'n tin u, dangchâk kit diak ta pua'n a, nisa'n kâng ta pua'n tin, a satna'n le hi genthei ta pua'n a, Beramno lalchutpha lailung ah um chu amau vengtu hi ta'n tin, hinna tuikhuk a pui intin, Pathian a mit ua kipat mitthi zosia thiak ul ta'n a. Lalpa'n thu malsawm hen, pauchap i tiu. Bangkim hithei ka Pathian uh, Lalpa, it tak leh thala tak mai in tuni in a kochuamte, a chate, hileh a tu ate, a insung mite'n tak ah Lalpa, ka nu, ka niu vui liam thei dingin tak in ka hung khawm u. Lalpa, zia gual ka programteu a hun tak ah lei umpi a, lei mapuina chung in kipâk thu ka hun gen ui. Lalpa, tu'hin ama it ma ma leng le hi chak thei bangma ka nei ta pua. Tuni'n a luangdapsa chu lei a chan kit mai khu ka hi thei uh tak ah ka vui thei um sun ama chung thu ahin ahi ta. Ziaziakchun Lalpa, ka it uh, ka ngaikhêl uh bangma hi thei ka nei ta pua ahinla, nang in Lalpa, a nutsiat tâk a insung, a chate, a chapa hitaleh, a mo hitaleh, a chate, a tute, a unau, a suapite, a kochuamte chung in nang in na hung sêm thak kit inla, Nangma'n Lalpa, a mittui luannateu nangma'n thuk thiak hul piak inla, ama thina hi Lalpa, ama a insung, a nutsiat insung mite â ding ah kipâkna limna tuntu thei dingin zia thina hi nang in kipâkna limna an chansak lechin ti in la lungsiatna ka hun don kit ui. A tu a chate hin mihing hina dawl ah a sulnungte ngen intin uh, a thasiatna ding uh, ahileh a lunglenna ding uh tamtak Setan nasep theina tawh kithuak kawm in thil leng tung theina, zia zosia hile nang in Lalpa, venbit piak inla, nangma jal ah Lalpa, ama chate a tute meithai mai chaga mai suak hilo ah, Lalpa, ama thina kipat hin a chate'n thagau lam ah le a don ngailo thagau a limna kipâkna, taksa le a chan ngailo kipâkna, malsawmna tamtak a hung don theina ding un, Lalpa, zia thina kipat a insung ah nangma in na hung siam thak kit inla, nang in panpi inla, zia ban ah chun hun hung chia zel ding ah le nangma Khrista hina lam ah a pi a pat nangma sulnung zui thei dingte zosia, a cha leh a ta, a tute'n a mote hin zui ah nangma Khrista hezing kawm ah pan la thei dingin nang in malsawm ah umpi tel chin ti in la lungsiatna ka hun don kit bûk ui. Bangkim ah nangma in ka programteu lei le pitra, tuni it tak mai hi ziang le ung le tak mun ah a lo theilo, vui liam theilo, theilo ka hina dawl ua, ama taksa hi Lalpa vui liam thei ah lei koina chung le kipâk thu ka hun tut ui. Tu'in Lalpa ka programteu hung zo in, tak mun than mun a tak ma taksa hi hung vui liam ding ka na hi u, than vuk ding tute nang in panpi inla, kisukkhâkna thei, liam thei, bai theinate lak ah pat dam tak mai ah a vui liam, a vui ua, kipâk tak mai in lam tung kit thei dingin nang in a nasepnau le malsawm etpi lechin ti in la lungsiatna ka hun don ui. Bangkim ah ei hepi ah, thina kipat ei tandok ah hinna ei puiluttu i Lalpa Jesu Khrista kiang leh i Pa Pathian kiang in lopinate, chawihoinate, thuneinate khuksak in enla, tuni a nutsiat tâk tak na lusûn insung mite kiang ah hin a thagau thiangtho thapuanna kipâk um tak mai tu leh kumtuang tiang vuk in um zing ziang ta hen. Tu'hin chu a program i zo hi mai u e, than mai te pu da. Ka dam lai thlipui a ral hun in, ka Lal chhandamtu mêl chu ka mu ang a, chutah ka lawmna a chuai lo vang. A mêl ah van pangpar a vul reng ang a, aw nunna thing i zar nuai a, van angel rual hlim in an leng. Aw chutah kan la chawl ve ang, Israel tlang thianghlim ah chuan. Chu khawpui sawl ve ang, Israel tlang thianghlim ah chuan. I kal zel ang, aw Zion fate, kan zalenna ram ropui a hnai ta e. Tuna lungngai ṭah leh buaina hi kan lawmna pangpar an la vul ngei ang. Aw nunna thing i zar nuai a, van angel rual hlim in an leng. Aw chutah kan la chawl ve ang, Israel tlang thianghlim ah chuan. Tin chu khawpui mawi ka thlen hun chuan, kan lenna ram reh lam hi ka hoi tawh lo. Beramno le a lalthutthleng chu en nuam mak tak le ka lawmna ti kimtu. VWA te vangphatna chu cameraman, executive member a kinei a. Nuai a, van angel rual hlim in an leng. Aw chutah kan la chawl ve ang, Israel tlang thianghlim ah chuan. Ti mun i kam hi aw a khawk ngei e. Thil tin a sual gâl a hang zel hi. Hal a hun ta ngei e, Lal sepaite haw. Sawlna la tawh gam, sawlna kung ka gun la. Lal Jesu masuan in, mangthaite chu hukdok kit unla, zo ngei ding i hiu e, sual thilhitheina chu. Zo hitiu, zotu Pathian jal in. zo zel hi. Hinna in zawna chang ngei hitiu. Zawna puangdok unla. Number 500. Nungak felte, thingpi le nêk thei a hung na. Ka hung vak de khat vei. Ka kithawl na. Ka kiwal le, pala la di so. A la ngaitua ding Lalpa chi ta. Tatsate gam nuam ah chun, hukdam a lungsiatte tawh, lengkhawm ah chawihoi la sa ding ding hi. Kum chim zak um ngailo. Gim genthei um talo. Zia mun ah chun dan leh chêng hitiu. Kei â dingin hukdampa hung thi ta. Thagau chu a hung tan zo tai. Zia lei gimna mun ahi. Eima um sawt talo ding. Van gam nuam hon tak ah chêng zing tang ta. Kum chim zak um ngailo. Hun sawt tak ah pat khan Lalpa chun keima ei vêng zing ti ka he. Lalpa ngei chun mang lo in, gam nuam chu ei tun in a, nitin nang tin kisam ah lengkhawm ding. Kum chim zak um ngailo. Hun khamtual khawpi nuam tak ah chun, mitthi luan gentheina um talo. Kipâkna ngen a dim ding. Gim leh sawt um talo ding. Gim tawp um talo a lengkhawm zing ding. Kum chim zak um ngailo. Hun khamtual khawpi nuam tak ah chun, mitthi luan gentheina um talo. Kipâkna ngen a dim ding. Gim leh sawt um talo ding. Gim tawp um talo a